Assalawma áleykum, mine, búgingi ushırasıwımızdıń náwbettegi sanı. Xabarıńız bar, hár ay sayın bizlerde bekitilgen aymaqlardaǵı, Agrobanktiń bekitilgen tórt aymaǵı bar, sol aymaqtaǵı puqaralardı jumıs penen támiyinlew, jumıssızlıqtıń aldın alıw, kámbaǵallıqtan párawanlıq sarı degen temasında úy-ishi tájiriybesi mısalında hár bir klientlerimiz benen ushırasıwlar ótkizip, solarǵa qızıqtırǵan sorawlarǵa juwap beriw, jumıssızlıqtan támiyinlew, sóytip, kredit bolsa, kredit mútájligi bolsa, kreditler shıǵarıp beriw menen, usı mánisinde usı úy-ishi tájiriybesinde ushırasıwlar shólkemlestiriledi. Atap aytqanda, házir bizlerdiń dekabr ayı jıldıń sońı, jıldıń aqırı bolǵanı ushın házir búgingi kúnde bizlerdiń eki kredit túrimiz jabıq, yaǵnıy bizneske kómek hám hawa-rayı qarızlar túri házirshe toqtap turıptı. Búgingi kúnde hárekette bar kreditimiz 312-qarar hám jaslarǵa ajıratılǵan kreditlerimiz bar. Eger soǵan dokument tapsırsańız, jumıs kúni, 5 jumıs kúni ishinde shıǵarıp bere alamız, eger dokumentler tuwrı kelse. Bunda onıń tártibi Ózbekstan Respublikasınıń 312-qararı keminde bir jıldan beri hárekette bolǵan firmalar yamasa aldın Agrobankten aylıq kadrlardan kredit alıp, waqtında jawıp, sayaxatlı mijazǵa túsken bolsa, yaki tardokar yamasa MShJ firma ashıp, 100 millionǵa shekem girewsiz, 300 millionǵa shekem girew támiynatı, yaǵnıy zalog penen alıwǵa boladı. Bunda Qaraózek rayonı úshinshi taypaǵa kirgenligi ushın 21 payızdan, hayal-qızlar ushın 19 payızdan, yaǵnıy 2 payız jeńilletilgen 7 jılǵa 2 jıl lgota penen beremiz. Jaslarımızǵa 60-qarar tiykarında beriledi, 18 payızdan ótkerip beriw jolı menen. Bunda yamasa sugorta. Sugorta alasız yamasa úshinshi shaxs kepilligin beresiz. Bul da 7 jılǵa 2 jıl lgota menen beriledi. Eger usı bizlerdiń bar maqlumatlarımızǵa qızıǵıwshılıq bolsa, qızıǵıwshılıq penen baslayjaq bolsańlar, bizler házir nesin beremiz, kerek dokumentlerdi jazıp beremiz, ákep berseńiz, uzaǵı 5 jumıs kúninde shıǵarıp beremiz. Eger de bizlerdiń tuwralı maǵlıwmatlardı kórip, baqlap baratuǵın bolsańız, bizlerdiń social tarmaqlarımız hárekette, sodan baqlap barsańız boladı. Qatnasqanıńız ushın raxmet.